Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailing nga di tinagan a Mary Ann adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapo iti arapap ti asawak nga ipaayan na kami iti nasaliwanwan a panagbiag. Nangged iti balasiw tao. Ket may papan iti dayto iti inak isalaysay. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Mary Ann dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Lakay, uray di mon san patuluyan ti mapan iti abroad. Ni, apay nga'y bakat. Sayang mat ati oportunidad. Sigurado ngamin ang mailiwak tukan ka. Kasta akmat bakat. Ang anusan tapay Awan mat nga rod ti permanente at trabahok dito'y. Agtib-tib ayo aklakay. Amangan nga sa bali di kay papananday to Sikamat bakat. Di ka ngamin agpanunutunay tapno di ka madanagan unay. Diyak nga rod maliklikan. Basta, relax ka lang, bakat. Awan ti pagdanagam kanyak. Gaputa ka na yunak nga agan-anad. Amo mare, maikaw ak unay iti kaawan ti asawa. Kasta talaga, mare. Nga maanusam tapara matlaan kada kayo tiya dayuna. Wan matkit di amare. Ngam, nagrigat nga agpayso ti agin na dayo. Maikaw ak unay. Gaputawanan ti katulungak nga agaywan kadagiti dua nga anak ni. Ala, anusam, mare. Gaputa sigurado nga uray ni pare Edgar. Mailiw matan kada kayo. Anya pa nga nga rod mare. Wanan mabayag pa'y mat nga rod ti kontrata na. Anos laan ti kasapulan, mare. Kan maysa, di yu liwayan ti agkararag. Tapno iti kasta, agtali na ad ti kinatibkar ti pundasyon nyo nga agasawa. Wan mare, dayta talaga ter aramidak. Gaputadyak kayat amarakrak ti pamilya. Gusto ka, mare. Sana rombang amadadaal tinaragsak a pamilya, gapulaang iti kinalupoy tayo, ken kinakapoy tayo amang laban iti soliso. Hello, Lakay. Hello, bakat? Kumusta kayo ditan? Kastoy. Ay nalaos ti iliw ko kan ka. Maikawa ak unay. Uray siyak, bakat. Ngam ikagkagumaak aray-ray awon ti bagig. Tapno sa anak unay ang maikawa, iti iya dayo kada kayo apat-patgag. Lakay, uray di mon san palpasan ti kontratam. Agawid kan dito Pilipinas. Anya? Saan ang mabalihin, bakat? Adayo pa iti kontratak. Kan maysa, saan tapay ang nabayadan amin dagiti utang ta, nga inaramat ko ang nag-abroad. Ay, kastoy gayam numayadayo ka iti patpatgam, Lakay. Aglalaok ti mariklik na. Ada ka di taadanag, iliw, kaskada. Ano sa kalatan, bakat? Saan nabalay? Agawid ak tumatlaan. Urayak ti panagsublim, Lakay. Ay na, anak ko. Himbag man, tanang lukat ka iti wagwagan. Una nang, isupay amaganan siyak mat Ay, katuwan na Una nang, tapno makatulong ak mat iti asawak oray kaskasano. Wen, anak ko. Ta saan mo't amabalin amang namna makalatan iti birok ti asawam. Wen nga rod nanang, isuan na lagip ko ti aglako iti badbado. Bareng ininot mapaduras ko. Mapaduras mo dayta, anak ko. Ay, nayunam nga mintilakom Agurnungak pa'y iti pagnayon ko iti puunak ananang. Ala, kasta nga rod ti aramidam. Anusam ti aglako. Nasaysaya atan ti kasta. Ngam ti agigyan kalatan iti balayo. Dadakkel mo't dagiti anak mo.
mabalin mo ida nga itugot iti pwesto. Nayo naman dagiti t-shirt a ginatang mo, kabsat. Uray da ito'y duwa pa'y laeng. Nayo nam iti jacket. Daytoy maong a jacket. Mayat dayto eh. Dagdag pogi points ako nada. Anya? Uen, kabsat. Agpaiso ti bagbagak. Iso agatanga mon. Awan mo't la balasa nga ipurmaak. Kat adan to Alaman laengen. Di ka mapagkadkadan kat. Nalaing ka nga ag sales stock. Kasta. Nanang, pinakanyo ka din dagiti ubing. Wen, anak ko. Di na kamot ngamin mauray. Ay na. Ado ngamin tinaggatang itay, iso ang naladawak ang nagsara. Ang marabrabyan kamutan a kanayon. Kanayon ka day nga ado ti aggatang no kastoy nga oras. Ay, uwan ananang. Dagiti daduma. Agpili-pili da. Ngam di da mo taggatang. Iso ang mabisitak no daduma. Tila pa ka buwis-buwisi tamot anak ko. Kasta at talaga ti aglako. Saan nga amin amang kita itilakom kat aggatang. Wan matkit di ananang. Hangam nay, kita di mo unay ibukbok ti oras mo iti panaglakom. Ikamot iti naan-anay nga atensyon dagiti ubeng. Wan, nanang. Kumusta ka ngay lakay? Di ka kadipay agawid. Agawid ngam saan pa'y nga ita, bakat. Inton sumaron o abulan siguro. Ha? Ano sampay bakat? Anya ngay nga rod. Talaga akas ta Ano santa pa'y, bakat? Tauray siya. Mailiwak matan kada kayo. Ngam ipipturak laeng. Gaputa kayat kayo nga ipaayan iti nasaya at amasakbayan. Wan lakay. Kat, kumusta mo tanti panaglaklakom iti bado, bakat? Nasaya at mat lakay. Uray kasano. Adamot mapaglaklakwak. Isupay nga igatang ko iti balunan dagiti anak ta. Iji iskwelaan. Nasaya at no kasta, bakat? Katagyaman akunay. Gaputaan anusam ti aglako-lako dita. Ay katwan alakay. Tapno makatulong akmatkan ka. Uray kasano. Nalpasan ti maipatpatakder abalayo anak ko. Ay, nag-asat ka. Gaputan na anos tinangasawakan ka. Nay, apay nga aglibi ka ngay. Saan ka di amaragsakan? Saan, nanang? Nay, apay? Kasano amaragsakan nak? Kat-arig na awan asawak. Na, apay ana ibagam ti kasta. Ipapaay namot amin akasapulan nyo. Di ka pa'y pulos nagrigat iti nana. Agpaiso, nanang. Ngamawan mo't iti sibay ko. Manun atawan asaan ang nagbakbakasyon. Di mo la maawatan ti asawam. Saan akas ka rin at agbakasyon? Gapot adayukat nga rod ti ayan na. Wana, ngam dinak mat maawatan. Kaya't ko kumamot akad din na ti asawak, nanang. Tapno adamot akad kaduak. Ay, huston anak ko. Di mo matla maawatan ti ibagbagakkan ka. Ang may sa ti maibagak. Ibturam ti iliw mo. Ano sam nga aguray. Tada kayo matla ang tagnumnumar iti bunga ti sakripisyo na iti adayo. Hello, lakay. Pasensya ka na, bakat. Ngam saan gaya mamatuloy ti panagbakasyon ko. Anya? Inton sumaruno gayam abulan ti panagawid ko. Pasensya ka kuman Uray di ka nagawawid. Agyan kan dita abroad. Ha? Bakat? Wano? Adda saan mo ang mapanawan dita? Iso ako namanan adi ka makaawid. Saan, bakat?
Naitantan lang amin ti panagbakasyon ko. Ngam ti kasukat na, kat agbalin at abulan ti panagbakasyon ko. Yakam mo. Kasla awan pamilyang. Tadi na kami matlasang petanan. Maawatan na kumamat bagat. Di ka kumagkasta-kasta. Sige, busy ang. Agi display akpay kadagiti lakok. Baliwak tumanen ti umawag. Bye! Sapay ko matadinak pasakitan, Rowen. Ikarik day ta, Mary Ann. Gapo ta ay ayaten ka. Sapay ko matadinak ad-adaywan. Akas iti inaramid ni Edgar. Santo Apolos. Gapo ta kayat ka amakadwa akanayon. Ket kayat ko, andakla ta pagsanggiram no adda parikot mo. Talaga anak kasingsingpot ka, Rowen. Pulos asan ng imbaga ni Edgar day ta kanya. Sabali ni Edgar. Sabali akmet Mary Ann. Isuadi na kami kumapagpadaan. Sa nabali, no pinanawan na kati asawam, Jack aramidan day ta. Rowen. Ano sakti manggad dito eh. Tinapatag kanyak. Makadan na kan mabantayan ka, Mary Ann. Nakita kayo kan ni Ruel ang nagkuyog, ading ko. Anya ti kayat asawan day jay? Manang Edna. Agpudno ka man? Awan, manang. Nagrana kami lang. Isa nagkuyog kami ang nagawid. Imposible. Adda na kaibaga kanyak apasaray agmalmalam ijay pwestom no kasjay nga awan sirakda. Ha? Sa anak anayanak idikalman. Tapno jak maawatan ti amin, Mary Ann. Man. Kun naibaga ti asawam. Adi kan umawawag kan kwa na. Kanamom, nadlaw ko apasaray marabyan ka. Iso nga amok nga addar aramidam asabali. Manang Edna. Agpanunot ka ana imbag. Itikas jay akin nasingpat ti asawam. Maaramid mo payla aguliban. Manang sana po dito. Iso apang asim. Di ka kumabasta agungat latan. Jack amaw no anya ti mapaspasamak ken ka anak ko. Naanos mo ti asawam ti kunak. Ngam apay anaramid mo ti kasjay. Pakawanin da ko mananang. Nasulisugak lang siguro. Gapoy tinalaos nga iliw ko iti asawa. Saan aday ta ti solusyon? Di mo man lang pinanunot ti rigat kan sakripisyo ti asawam ijay adayo. Saan la siyak tinagbidot, nanang? At damat bidot ni Edgar. Gaputa pulos adi man la nagbagbakasyon, sipod nag-abroad. Tapno may na kami iliwan ka nagiti anak me. Talaga adi mo maawatan ti asawam, anak ko. Narigat ti agbakasyon ita. Namin adu kanumat nga imbaga na day taken ka. Ti kunamkit day, di ka agpampanunot. Mangibabain ka nga anak. Pakawanan nak. Ngamjak kayat akaluban ti aramid mo. Iso apasensyakan. Tas siya kun amis mo tinangibaga iti asawam. Anya. Ala, panawan kan dito'y balayo, anak ko. Kat makaamukan to, no anya ti aramiden ti asawam apaman asumangpait. Awanan, Mari Priscilla. Imbaga dami ng kinedgar. Anya tarumid. Daytan jay bagbagakkan ka, Mare. Di ka ngamin nagpampanunot. Sakbay ang nagaramid ka may kaniwas. Abay akas to'y tinaramid mo. Bayat ti kaawan ko. Edgar. Apay,
Di mo kadi kailalaan amin na nagbambanugak. Tapno kastoy laang ti isubad mo. Agrigrigatak ije abroad para kada kayo a pamilyak. Ngam sabali mat gayam ti araramidam ditoy. Di nak ngamin maawatan, Edgar. Kasla ngamin awan patag mi ang pamilyang. Anya, Si siyak laang tinagay-aywan kadagiti uping. No kasjay nga agsakit na. Siyak laang ti mga asikaso kadakwada. Idinto taadamat kumaasawak akatulungak. talaga gayam adinak maawatan, Mary Ann. No kunam asiksika laang tinangay aywan kadagiti anak ta. Sa anak mat siguro anak kurang anang ipaya kadagiti masapsapulyo. Kanayo nak nga umawag. Tapno maamuwak ti kasasaad yun ditoy. Edgar. Apay, kurang ka di pa'y dagita. No kunam ang nagrigrigat ka, kasta akmat. Narigat ti trabaho ijay abroad, ngam inan anusak. Tapno maipaayan kayo laang itinasaya at amasakbayan. No kunam analaos ti iliw mo, kasta akmat. Inaldaw kan rabi, ada kayo ti pampanunutak. Ngamjak pulos pinanunot ti agbirok iti sabali. Gaputa si kalaang ti ay ayatak. Kanda kayo laang a pamilyak tinapatag kanyak. Pakawanan na ko, Edgar. Jakla siguro na baalan ti sulisok. Kapo iti iliw ko kan ka. Ngam saan aday ta ti pamuspusan. Kanayon kamat nga awagan. Ngam sikat ti saan nga agparik na. Lading itak. Ngam nasakit unay kanyak tinaramid mo. Kat sapay kuma, tapalubusan na kami kadagiti anak ta. Nga agawid ijayan mi. Saan, Edgar? Pangasin. Lading itak. Ngam nakaikadang ako. Tapnumot lang panunutam ana imbag. No napatagag pa'y ngatakan ka. Wano sana. Inam amiris ko tinararamid darwel. Katdak kalabasol gayam ti makikamalala. Naibagkan ka ta single ka. Ngam siyak. Si aasawa ak. Anya ti kaya't mo asawan, Mary Ann? Putdantan ti relasyon darwel. Kat agbiro ka iti babae anawayan. Iso ti maiparbang nga ayatam. Saan kit di asyak nga adaan pamilya? Sa bagay. Husto ka, Mary Ann. Inayat ka. Ngam uray anya ter aramidan ta. Saan tamatlaang ang makapagdan na? Gaputa dan pamilyam. Wan Ruel, iso apang nga asim. Maudin da ito'y apa nagkita ta. Wan, Mary Ann. Kat sapay la kuma. Tamornos matlaang ti pamilyam. Saan min nga intuloy kini Ruel ti relasyon mi, ket napakawan nakmet ti asawa, Mr. Lonely. Nagasatak, gaputa napakawan nak, ket inurnos mi matlaang ti relasyon mi kas agasawa. Pimanaw kami nga ruden ijay ayan mi, ket nagindag kamin iti lugar ti asawak. Ket ni Ruel, nabiro ka namatan ti babae at talaga aparakan kwa na. Alakastan ket agyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Mary Ann. Pagayam Mary Ann, agyaman ak iting ka pa nang ibinglay ti pakasaritaam. Nasaya at mata nakaamiris ka, ket naurnos matla ang tilinangan nyo nga agasawa. Hala, ituloy yu ti agpakumbaba iti tunggal maysa, tap nagtultuloy mat ti kinatalinaay ti biyagyo nga agasawa. Bueno papagayam, kay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Mary Ann, dinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kaniti mat direksyon, Virgie Baclay.
Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.